Tiprasaroni talika tei selajagya salprono birman salprono kapal hamya tei jengjal abaikno jini mangpliwo kase phaitongo salprono koktmangka 17 gulagati bai khobjaknai Pramod Nogorni Devendra Paranik Khoroksa Bukhu Radha Lakshmi Deborma bini kidney kainei hamyangai jibisak nayo najangmani phiaba jibisak naimani yagolo silchoro thangdi hini rohor jakha jibisak naini brok silchoro bo thangka phiaba brok rang puisa koroi nangai arono kifili maphaika tei koktmao saiman kha bini nukhungo khorongnai cherai tei bwsaina tei bo sungsar khaitongmani tei bini bwsaini yak kaisa bo koroi tei hamya hanei jeng koktmao saiman kha buku Radha Lakshmi bo bini kapali birmano saikna rakha bo saka angbo o sungsarno nai tongna musunggo o sungsaro kathang tongna musunggo ani bwsa butino teinai angbo o sungsarno yakar thana musungya ani bwsa butino kolok kotor khaina musunggo bwsarongno bo yakarai thangna musujaya o sungsarno abagini kha ganang maya ganang lokorono bogoikha o sungsaro kathang torna bagai bo khabai khukbai lokorono kojakha je kha ganang maya ganang lokorok bukuk Radha Lakshmi Debormano chubachu rubui norok bini langmano mathangai mano o mangliwo rajak bini bank account number tei norok chubachu khai mano khanane di bukuk Radha Lakshmi Debormani khuktuino bini jengjalni kokthuma nin sharirok tamang kisa lokorong saiknar gadi Alhamdulillah. Ko dakon na jangmani ko kitini dem snehno agi jibil na takha jibil na jangmani hamya ngi program me eta ngiro me ngi angrang jugal khane 실제로 당원이 emergency 클라이면이 해게 한 누이다 너 이제 미스 부카고 또 이카가 아니 하는가 너 그게 안 허러고 투매 세명을 또안 루그로 놓고 아니 기사 수바 바제디 아니 벌써 막나 딱 버리 또 아무 당정 무슨 난 무사 그래 당미야 nin sani mongko tamo 모두 스텝으로만 nin mongko Radha Lakshmi Deborma biang rogo najago kana enggak 집이 나이야 미상 모두 나이야 그냥 실제로 당원이 많이랑 많이 방 병마 파이카 silchorong khatam roksa 알아 근데 하이는 사오 너 또는 제가 하이는 뭐 하이는 사오 kitini khamen sho 하이는 리프동 물에 안 사야다 안 보세죠 또는 피동 타나시 ana lokorong tabuk ang kurang no to ko yo hamu thang jong na mo sung simisa suba ba di mai ngenang lo kha ngenang no am nang na yuta tam kami klanyong mo Pramod Nogor Devendra Para Uti jemiya ya bu ya sahamya ana hamdo bota bu hamya takurani chesu babaji takorong ni thani mana lokorong thani sajona na gatana na lokorong thanang che sahjona yu an basa nang basir an bagi nini sajala ka tam khe yak rok khamyang khaboka aba hanya kepala tung yang mana ketam khalanya tak ho mang ni pori tongo tak pori sejara pori kadi me ya bu ma bu hamya takurang thanang koyu ani kicapan suwazabati je pari dikta tam kami klanyong mo Devendra kami 17 gulaga tina